En Góðtemplarahreyfingin á Íslandi hefur lengi unnið merkt starf hér á landi með ýmsum hætti og hreyfingin átti húsið í Reykjavík þar sem að lang flest böllin voru haldin og gat því haft nokkra stjórn á því hvernig menn umgengust Bakkus á dansleikjum. Við skulum fræðast Góðtemplarahúsið í Reykjavík, Gútó. Gútó, hvernig hús var þetta? Þetta var hús sem var byggt 86, ég veit nú aldrei hvort það var niður teikningalegi. Ég hef að þannig stórlega að það fyrst byggður salurinn. Seinna var byggt við upp á tvær hæðir fyrir snistiherbergi og veitingasal og aðstöðum við eldhúsi upp í viðbyggingunum sem var vestanverðu. Síðan átti nú að byggja hér upp sko hús og það var búið að steypa grunn og allt. Stór bógið hann og það var búið að steypa. En þetta fór nú allt öðruvísi en ætla var því að Alþingi vildi hafa hlýtt pláss hérna sko. Fátt sem minnir á Gútó í dag? Ekkert af þessu, það var nú meiningin að við fengjum að flytja húsið upp á geina eða svo sem menningur, þetta var mörguleiti merkilegt tanguhús hérna bæna sko. Ára tíu, en það þótti engin arkitektúr eins og við verðum í húsinu. Sjálfsagt ég veist að við byrjum hann ekki hvað þetta var stórt, þetta var nokkuð stórt hús, ég held að við salurinn, það tók upp eins og 200 manns. Og þá var setið á bekkjum með fram, allir hliðinni, og svo hljópa var á stað þegar maður sá einhverju huggulega dömu og bauði henni út í. Og það var alltaf þar stjórnarnir. Og það var nú lengst af í Hlíðamanni til Sigurður í Grímsson. Það er Þorsteins í Bristol. Og eftir hann hafa hann ánum fullarinn og ég var svona svona til aðstofar í líka verið einn 20 ár með hann. Og sá aldrei vín á nokkur manni þannig? Jó, það kom fyrir þeir lættuðist þetta en það fór úr sko rólega sko. Það er auðvitað komast alveg fyrir það en þetta voru ágæta skemmtunni og margir sem minnast að þeir dansa á gömlum tíma með ánægju og hafa sjálfsagt náð sér í maka. Þetta var fróðleikurinn Gútó.